Dimapur Bank Colony te ekta chor manu para apartment te ahi kena saman chor kuri loa CCTV footage te dhuri paise. Hoile bi itya tak etu chor manu ke dhuribole pare nai. Abi details sabo reporter Adona lote. Dimapur te auto rickshaw he bishi hoi ase na, na chor he bishi hoi ase, itya moikhan khobor napara hoise. Olop age din te yate Bank Colony te ekta apartment te chor manu aram pra ahina saman chor kuri la moikhan itya khobor pai ase. Itu details janibo nimite yate itu ekta apartment te ahina ase, aro tai khan laga ghor te yate moi lote thaka tai khan laga ghor te bi ahina saman khan chor kuri la moikhan itya huni pai ase. Details tu itu kiman baji nisna nohoile bi ki ki saman harise itu moikhan ke olop details koi dibi. Ami khan la room te ghusise aru ekta gold ring, ekta diamond ring aru duita mobile phone chor kurise. 11 aru 12 la majot te afternoon te. Apni khan la ghor te ekla saman tu chor hoise na, na dusra manu la bi itu chor kuri loise? Caretaker khan la phone bi loi dise koise. Takhan la room te ghusi kena. Aru poila ekta bike harise koise, parking lot pra. Exactly kinika itu chor manu tu ahina ghor khan bi kinika inspect kuri na itu loi lola? Tai tu sob floor te berai thakise, kun la door lock nai, tate ghusi kena aram pra berai thakina saman chor kuri lise. Itu chor hua piche te eku FIR khan bi launch kuri na police station te bi itu launch kuri na thaka la ase na nai? Hoi, hoi, hoi. Utu din te FIR lodge kurise, hoile bi eku khobor aha nai police la side pra. Karne apni khan ke itu khobor di di ase. Ita short pra moikhan ke itu details tu kiman ghor te ahi kena itu chor manu tu kiman saman khan ki chor kurise apni khan ke details itu koi dise. Duitu apartment te duita ring, duita phone aro yate caretaker la bi niche te ground floor te thaka caretaker la bi phone chor kuri lua la itya moikhan huni pai ase. To apni khan itya screen te dikha nisna itu chor manu ase, screen te apni khan itya visuals dikha nisna itu chor manu tu 11 to 12 majot te, itu bi din te ase de, 11 to 12 majot te ahi kena ghor alag alag yate apartment te sob inspect kuri kena jai na takhan laga saman chor kuri lua la itya moikhan huni pai ase. FIR bi launch kuri na takhan itya police laga hat te bi dina ase koise. Hoile bi itya tak itu chor manu tu kun ase, tai laga identity itya tak ahibo para nai. Itya Hornbill TV khan hoile bi apni khan ke screen te dikha nisna apni khan bi jani thakile hint di dibi, aro tai khan bi koi ase chor manu ke dhura manu ke bi itu reward bi dibo koi kena. Eneka yate Dimapur te ekla nohoi, alag alag jaga te hoile bi chor case tu thake, hoile bi Dimapur te chor cases hua laga bishi moikhan huni pai ase, aro tai khan hoile bi para tak itu dhuribole, chor manu ke dhuribole kosis kuri ase. Itya duita ring chor kuri lua la tu tai duijon bi notun shadi hoina thaka laga ase koise. To apni khan ke dikhai dia laga screen te chor manu ke janise koile moikhan hoile bi police khan ke hoile bi inform kuri dibi. Moi Adonai Hare with camera person Singban for Hornbill TV, Dimapur.